Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suama llullama qillama llaqtanchikpa uqankichik wawqillaykuna kaq chaykamuchkanchik yapatawan rimariyninchik nisqan programanchikwan kunan 27 mayo killa 27 mayo killa wawqillaykuna horanchikpas 8:08 de la noche no kay horatam hina lluqsimunchik riki sapa punchaw hinaqa imam lluqsimunanchikta lluqsimuchkanchik wawqillaykuna 5 minutos qiparisqachatamiki. Rimakuykuylla wawqillaykuna paykuna rimakuykuy llapallaykichikpaq kay wayra wasi uyariqkuna chaynallataq riki kay plataforma uyariqkuna lluqsimunchik a través de 100.5 y 89.7 Radio Agricultura nisqantakama riki wawqillaykuna pallaykuna. Nanaqa qamkunapaq rimakuykuylla lliw llaqta runapaq qichwa rimaqkunapaq. Imaynanpi porque primeroqa taytanchikpa sutinpi rimakuykuylla chaymanta riki kay qichwa rimaqkunapaq. Kunanmi riki Día de las Lenguas Originarias wawqillaykuna panchallaykuna. Día de las Lenguas Originarias. Puntata sutin karqa Día del Idioma. Arí rimaykuna kay Perupi achka manam chullallachu. Wakiq niswanpas mistillam nispa ari limeñokunapaq mistilla rimaypas chikakun. Kaypi yachaqkunapaq porque ñuqanchikpaq quichua, Puno lawpi quichua, claro kaypi quichua y castellano. Puno lawpi quichua, castellano y chaymanta aymara. Chaymanta kay yunkanchikman chaqay ashaninka kampakuna ninchik ñuqanchikqa paykuna ashaninka. Pero mana ashaninkallachu kachkan, sino kachkan riki yaqa 44 rimaykuna. Chaynataq kay Andes lawpiñataq tawa niwanchik, chaywanqa 48 menosyachkanña, 56 karqa, más de 50 kara menosyachkan poco a poco rimaqkuna. Chay nichkanku quichuapas qunqayta chinkanmanpas, chaymiki proyectota rurarqaku ama chinkananpaq, llapan quichuata huñunasunchik nispa. Según kay rimayman hina Día del Idioma Nativo niwanchik riki kay cada 27 de mayo. Mana kaypiqa rayminanku kay misti rimaqkunachu, sino quichua rimaqkuna, aymara rimaqkuna, tukuy rikchaq rimaqkuna riki wawqichallay panchallay. Qayna watakuna qawarqanchik incluso mapakunatapas kay principal yunkalawmanta riki quichuapapas achka variante, por ejemplo ñuqanchik rimanchik quechua chanka nisqanta, Ayacucho, Apurímac y Huancavelica kimsan, kimsan wawqillaykuna Ayacucho, Huancavelica y Apurímac. Mientras kay Huancayo lawmanñataqmi quechua Huanca, Huanca, Huancata rimanku ninku chaymiki. Kay Cusco lawmanñataq riki quechua cusqueño hinaspa aymara. Aunque wakiq lawkunawan mana aymara kanchu, mas Puno lawman mas aymara. Kay yunka lawmanñataq, wak norte lawmanñataq hina quichuataq, hina kay Andes law. costa law. Andes law, costa lawmi kasqanchik riki qichwa rimaqlla. Inkapa tiemponpis kanman kasqa chay pukina nisqan rimay. Chay pukinas kasqa especialmente inkakunapa rimanallan, pero chayñataq riki como manaña inkakuna kanñachu, o sea chay inkakuna castaya, ñuqanchik kachkanchik kan llaqta castallañamiki. Entonces chaynapis chay chinkanman kasqa, chayñataq riki Españamanta hamuqkuna mana qichwapi hinachu chay recopilación nisqanta ruwarqaku. Chay pukinata mana qichwatañataq recopilación ruwarqaku, tupachirqaku. Kay rimay kayna ninanmi, kay rimay diccionarios, chay topónimos ninku chaykunata riki ruwarqaku. Kay qichwakuna, qichwapas achka, por ejemplo, Ecuadorpipas rimankun qichwata, pero manam paykunaqa quechua ninchu, sino quichua. Quichua, huk iskay rimay diferente. Chilepipas rimankum qichwata, Argentinapipas rimanku qichwata, Boliviapipas rimanku. Colombiapipas rimankus ninku, porque hasta Colombiam chayarqa chay Imperio de los Incas nisqan riki. Kay yunkamanñataq achkasu rikaw chay pueblos amazónicos nisqan. Comunidades o pueblos amazónicos, grupo grupo riki. Sapa grupo, sapa zonapi riki, aw. Kay Ayacucho lawpi Ashaninka, más norte lawman Nomachienga, Shipibo, Shipibo Conibo, uf, cantidad riki wawqillaykuna panaykuna. Cantidad wakinqa rimaykunataqa ni yuyanchikpaschu ima sutikunayuq kakunpas ninchik aw. Ni rimapayawaptinchikpas entendinakunchiktaqchu porque paykunapaqa chayna rimaynin, ñuqanchikpañataq quichua riki. Imaynam quichualla rimaq mana Españakunata entendinchu, chaynamiki tanto quichua rimaq, tanto España rimaq kay amazónicokunapa rimayninta mana atiswanchu entendiyta porque diferente, diferente kasqanrayku. Chaywanqa niwanchik riki kay Perú suyu wawqillaykuna panallaykuna pluricultural, porque achka cultura y achka rimay. Rimayman hina chay culturapas wawqillaykuna panallaykuna. Entonces, yapatawan riki kaypi rimarispa wawqillaykuna panallaykuna ninchik kunanmi Día de los Lenguas Originarios nisqa. Chaynaqa lliwya raymisunchik yanqallapipas yakuchallawanñapas salud ninakusunchikyá. Que mayñam yakuwanqa mejor cervezachawan upyanachawan vinochawan kaychawan wakchawan ninkichikñataq chika. Bueno, wawqillaykuna panallaykuna, feliz aniversario. Chayñataq riki chaynallataq kay sasachakuypas chayamun kay Churcampa Pampas lawmanta. Churcampa Pampas chaypi chaqaya huk carropas puytikurusqa kay sector Carpapata nisqanpi. Chaypi riki kirisqa kanman kasqa iskay hatun runakuna chaynallataq kirisqakunapas hatun runakuna chay chay tarikuraku riki kirisqa wawqillaykuna panallaykuna. Chay ninriki yaqa llapan chay carro ukunpi riqkunam lluqsiramuspanku hawachapiña puñurqaku ninriki willakuqkuna riki aw. Pero en fin, wawqillaykuna mana wañuyniyuq, mana wañuyniyuq chaynapi riki kayna qiparirun kay carronchik contratay munaqkunapaq. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari. Chaynallataq kay yunkapi mas rimari wawqillaykuna pallaykuna. Hakuchik kunanñataq wak yunkaman, ya, yunkaman risunchik. Yunkapi wawqillaykuna pallaykuna kunan riki sipirullasqaku huk wiraquchata balawankama. Paysi hina carron ukullanpi tarikullanman kasqa, musyakuruspa pakakunmanraq karqa, pero chaqay bala hapirullasqa wawqillaykuna pallaykuna wañukullan. Ari kay tarde kay pasakun kay centro poblado de Mayapo nisqanpi wak Llochegua Llochegua lawpi hinaspa kay lugarmantaq chayanriki ayllukuna wawqillaykuna pallaykuna kay qaris riki watan kanman kasqa 37 a 30 como 25 a 35 años porque mana riki yachakunchu exactamente calculachkanku riki 25 a 35 chaynam kay qari karqa nispa riki. Chaynallataq riki kaypi kay willakuyman hina kaypi nin riki kay wañukuq tarikullanman kasqa camionetan ukunpi yana camionetaraqsi. Chaymi riki kay kay willakuyman hina mas rimari wawqillaykuna pallaykuna kaypi niwachkanchik chay sicarios chayanman kasqa motocicletapi hinaspas hina carrollanpi balearuspa ayqikullanmanku kasqa hina chay motopitaq. Chayna riki wawqillaykuna pallaykuna chayna riki willakuykuna chayamuchkan kay yunka lawmanta kay yunka lawmanta. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas ankaymantaq kachkanchusmi huk video, a ver qhawachaykusunchik. Videopas kachkaptinqa a ver kunallan churaykullasunchik. Wawqichakuna panchakuna llakikunata. Ari kaynam riki wawqillaykuna pallaykuna ayllukuna riqsisqakuna wakinqa yanqa chismeaqkuna huntaykullasqaku riki kaypi mañachkanku riki chay kaypi mañachkanku justiciata riki wawqillaykuna pallaykuna justiciata. Mas rimari wawqichallay panchallay mas rimari. Chaynallataq haya kay Huantapi hapirullasqaku chay extorsionador nisqankunata. Chaynata nin wawqillaykuna pallaykuna según kay willakuyman hina chay extorsionarkuna riki manchachisqaku kay llaqta runakunata. Kaypi riki nin kay willakuyman hina llapa transportistakunatas wawqillaykuna pallaykuna llapa transportistakunata kay Huantapi riki mototapas motolineapas imapas kachun qatikachasqaku hinaspa uchku wasiman apaykuspañataq riki mejor dicho kaypi chay extorsionador nisqan riki wawqillaykuna pallaykuna chay transportistakunata extorsionanman kasqa qullqita mañakuspa. Manachum quwanki chay qullqita, yanqataq carcelpi, yanqataq kayna wakna. Aylluymi kay negociante, empresario nisparaq. Según kay willakuymi hina Policía Nacional Perú willamachkanchik, niwachkanchik Unidad de Seguridad de Estado y Unidad de Trata de Personas iskay unidadkuna riki asuykullanmanku kasqa. Chaysi riki nin kaypiqa antes hapirusqaku chay suwakunata, chaytam ña nichkaranchik uchku wasiman kaykunqaku chay suwakunata nispa, chaqay hapirusqaku chay suwakunata en flagrancia. Y extranjerokunas kanman kasqa huk law llaqtayuqkuna. Según chay willakuyman hina bolivianos, chaynataq riki bueno, paykuna riki extranjeros nisunchik, extranjeros. Chaysi riki moto taxiyuqkunata, motocicletayuqkunata manchachisqa riki. Rikukuruspa ayqikuqtapas riki imamam ayqinki nispa kutirichimuqku. Chaqay wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi niwachkanchik, a ver, kaypi motocicletas, vehículos particulares, mototaxis, chayna carroyuqkuna, motoyuqkunas manchakunmanku kasqa niwachkanchik riki. Kaypi niwachkanchik kay Avenida Ciro Alegría, chaypi riki kay operativo kanman kasqa. Seguramente chay zonapi riki más kay transportistakuna riki. Kay Ciro Alegría tarikurichik kay distrito Vinchos. Distrito, a ver, distrito de Jesús Nazaret, mamallan Vincho nichkanchikña. Ciro Alegría del distrito de Jesús Nazareno. Chaypi riki Huantapi chay extorsionadorkunata kay napi kay Huamangapi hapirunku wawqillaykuna pallaykuna en flagrancia, o sea, Huantapi kay Ayacuchopi Huantapi chayta ruwarqaku riki hinaspa nichkanku riki kay extorsionadorkunaqa chay mototaxiyuqkunata transportistakunapatam qullqichanta mañaq. Y especialmente kay ex paradero Huanta nisqanpis paykunapa oficinan kanman kasqa. Wakiqñataq riki lluqsimuqku kay Salvador Cavero y wakiq zonakunamanpas manaña wakpi riki más clientekuna extorsionanankupaq kaptin. Entonces ahí paradero Huanta, chaypiraq oficinanku kasqa, chaymantachu Huantamanpas riqku y kay Huamangapipas chay paradero Huantaman muyuqkunatapas extorsionanmanku kasqa riki wawqillaykuna pallaykuna chay mañachkanku. Ariki ojalaya kay hapirusqankuwan chay mana allin ruray minusyaykullanman nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Tercer día de paro niwachkanchik ari lunesmanta, lunes, martes, kunanqa miércoles wawqillaykuna lunesmanta qallaykun paro agrario nisqan principalmente arroceros, aunque wakin producto tarpukunapas parota ruwachkanku nichkanku, pero manachusmi chay agroexportadorkunaqa, por ejemplo, arándano tarpuqkuna, wakiq tarpuqkunaqa manachusmi parota ruwankuchu. Por ejemplo, azucareros manan paro ruwasqanta uyarinchikchu. Más que nada kay campesinos paykuna chay parota ruwachkanku porque ña ninchikña kay programakunapi incluso chay arroztapas pampakunaman tallisqaku protestata ruwaspa. Kay arroz extranjeros yaykumuchkan riki. Chay yaykumusqanrayku riki chay yaykumusqan arroz menoslla cuestan. Chay yaykumusqanrayku kaypi productokunata, o sea, kay Perupi productorkunañataq mana aypachinkuchu riki, porque baratollawan yaykumuchkan y chay baratopi rantikunku hinaptinñataq mana aypachinkuchu abononman nitaq riki chay producción nisqanman, chaynapi paykuna kaqaya hinallam paropi kachkan, principalmente kay norte lawpi nichka, Chiclayo, Piura chaypi hinalla kachkan. Pero huk lawchanta riki ñankuna purichachkantaq, principal vías kunallata bloqueachkanku, kachkan riki interrurales, interurbanos chaykuna huk lawchankuna rikaw, imaynam kay anki kunanqa manachus kanñachu planata pistata ruwachkanku. Kay mulli patantami wak chaquman lluqsiqku, pero wak urantaraq muyumuqkuraq wak viñakanta riki wawqillakuna pallaykuna. Kunanñataqmi chay chaqu urallanmanña ruwachkanku ñanta. Entonces chayna ñankuna kan, mientras por ejemplo Huantaman rinapaq kay mulli patanta huk ruta rika alterna, pero ruta principalqa kay kay paradero Huantamantami kay muyurinanta riki, Totoranta muyurinanta. Entonces chayna vía alternankunata riqsinku chay taxistakuna, hinaspas mañanku 60 hasta 150 soles, mamallay mama, nisyu nisyu preciota ri cobrakuchkasqaku 150 soles, chaywanqa riki norte lawmanqa iskay kuti o kimsa kuti viajayña wawqillaykuna pallaykuna. Chay chaynasutas mañakuchkanku, ñuqa apasayki kaychanta wakchanta, ñuqapas peligropi kasaq, chay cuidakustin riki apasayki nispas apapakullachkanku nisyu qullqipaq. Chaqaya desde los 60 hasta los 150 soles cupo riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynam kachkan, chay hinallam kachkan chay paro agrario, mana kay ñuqanchik lawpiqa kanchu, ni apoyollapas. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari chaynallataq kay willakuyman hina riki wawqillaykuna pallaykuna, yachanchikña kay Municipalidad Provincial Huamangapi kachkan iskay problema riki. Hukninmi manaña qullqi haypanñachu paganakunankupaq. Funcionariokuna chaynataq riki nombrasqakunapaq qullqi tukurun. Como qullqi pisi kachkan hinaptin manaña qunñachu hasta centros pobladoskunamanpas qunanta. Uf, a nivel provincia Huamanga, no sé, hayka centro pobladoya kakunpas, sabe Dios. Chaqay Winchullapiraq 15 centro poblado. Socospipas iskay kimsallapas kan, chay distritokunapas. A nivel provincia wayka centro poblado chiki, hinaptinqa kayta churaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinqa hayka qullqichika 2000, 2000, 2000 sapa centro pobladopaq. 2 por 15, 3, 300, ¿ah? 300 o 300 o 30 mil, 30 mil kay Vinchullapaqraq ripukun qullqi. Y Socospi kachkan, Acocropi kachkan, Chiarapi, Tambillopi kachkan centro pobladokuna chaykunaman qunanpaqqa. Uf, chaysi riki kay Arango mana quchichkanchu qullqita wawqichallay panchallay. Mana quchichkanchu qullqita. Chaysi ña denuncia kachkan ña wawqillaykuna pallaykuna hinaspam tapukuy kachkan. Ña cometeronña delitota kay tayta Juan Carlos Arango, riqsisqa como Charanguito, huk delitota mana cumplichichkanchu chay paganakunata nin riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi riki ña mañachkanku vacancia nisqanta. Vacancia del alcalde wawqillaykuna pallaykuna de Juan Carlos Arango, aclaraspanchik, ima vacanciatataq nispapas nichkawaqchik. Mañachkanku vacancia del alcalde Juan Carlos Arango. Pero tapukuy wawqi, pitaq chay vacanciata ruwanqa? Regidores. Kaq kaypi kachkan sutin sutin churaykusqa fotonkunawan, paykunam regidores anki kaypi. Kay regidorkunapaqqa umanchus kuchurukusqa churachaykus urachaman ahora sí, ahí está. Ahí está todos los, a ver, hayka regidores, kay 8 regidores. Ah, mana ochollachu kachkanqa. Anapi tawa, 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 8, 9, 10, 11 regidores kay a nivel provincia Huamanga, wawqillaykuna, palaykuna. 11 regidores. Chaymi nichkanku kay regidorkunapa makinpim kachkan kay Juan Carlos Arango hurquyqa nispa. Porque nichkan manañam alcaldepa makinpiñachu. Porque ña alcalde riki mana atinñachu chayta ya perdió nichkan ya perderonña. Kunanqa kachkan regidorkunapa makinpiña. Chaysi paqarin, paqarinmi jueves, ¿ah? Icha mincharaqchu. Yapas pantimachkani paqarin jueves 28 de mayo qallarinqa riki sesión de consejo 3:30 de la tarde chay horamanta seguro chaykama riki temprano atendenqaku almorzachaykus kutichaykuspañataq riki chay sesionman yaykunqaku. Chaypis justamente qhawarinqaku suspensión del alcalde Juan Carlos Arango. Chay pedido kachkan ña citasqaña, agendasqaña. Chayman nisunchik, citasqa y agendasqa. Agenda únicaraqpis kaymachkanpis, mamallaymanmi hinaptinqa kaypi nichkanchik regidorkunapa makinpi, sichum kay regidorkuna chiqaptapuni leyman hina ruranqaku o chay ima ninku su labor de fiscalización suspendieronqakuyá kay Juan Carlos Arangota. Pero sichum kay regidorkuna kachkan ariki aw Juan Carlos Arangowan abrazanakusqa, a Juan Carlos Arangopa hatillinkichunkuna, manayá wawqillaykuna pallaykuna kay suspensión o vacancia de Juan Carlos Arango funcionanqachu. Porque mana chay qullqita aypunanchu centros pobladoskunaman chay denuncia kachkanña. Y wakiq centros pobladoskuna manaraq reaccionamuchkankuchu, si no le hacen más bien centros poblados pawamuwaqchik antes. Alcalde de centros poblados a nivel provincia Huamanga, nisunchik ya Vincho, Socos, Chiara, Ocros, Tambillo, Acocro, Acosvinchos, Huamangui, Huamanguilla Huantaña, wow. Quinua, Pacaycasa, principalmente. Chay distritukunapi kaqkuna faltachkanraq ya ves. San José de Ticllas y San Pedro de Cachi. Chay 15 distritos de la provincia Huamanga. Chaypi kaqkuna kay alcalde centros poblados más bien paqarin presentakamuychik, señores. ¿Ah? Icha bueno, solucionakuchunkuya nispachu nichkankichikpis. Porque qullqikichikmiki chay. Mana riki alcalde qupusunkichikchu. Pero niswan riki alcalde suspenderunqaku hinaptin astawanchik mana pipas quwasunchu. Imatañam quwasunchik piñama quwasun nispapas riki. Mejor hina siguichun ya cumplinqachik imaynatapas nichkankichikpis. Ya kay watallaña wawqillakuna pallakuna. Debistintaq ripuchakunman. Y qamkunapas ripukunkichikña ma. Kunan wata, kunan watallañami. Watamanqa centros pobladospipas musuqkunaña, distritokunapis musuqkunaña, provinciakunapis musuqkunaña, regionpis musuqkunañami umallinqa. Icha chay deudantinchu ripukuyta munachkankichikpas, quizá coludisqapas kakuchkankichik. Kaypi nichkan riki ichaqa seguramente participanqaku alcalde de los centros poblados, mana kayqa distritokunachu, sino centros poblados. Paykunapa qullqintas mana qupunchu, son 2000 soles, ¿no? Icha mastañachu puntatam 2000 soles karqa, hinallachu kachkan chay 2000 soles, maschañachu imayna chaytaqa manataqmi averiguaykusqanchikchu riki wawqillaykuna pallaykuna. Ta regidor César Murillo Calderón paymi apaykuchkan chay agenda wawqillaykuna paychiki chay sustentanqa, rimanqa seguramente. Aqay nichkankuña acusacionqa hamuchkan de alcalde de los centros poblados. Chay leytas mana cumplichkanchu nichkanmiki. Aunque trabajadorninkuna mana paganchu, chaytaqa riki mana kay castiganankupaq hinachu, pero qatichaykachinmankum chaytapas riki a veces paykunapas pagun kachkanchu, ichachu pagarunña. Kay lunesmantam pagasaq nispam kay semanata riki pagananpaq prometekuchkarqa. Ay pagarunñapas paykunamanqa, no sé, imataya kay rurachkanku a nivel provincia Huamanga wawqillaykuna paykuna. Chay paganakunanku qullqita, chayta tukurukunku chay proyecto qullqillaña kachkan. Caja chikataya tukurukunku riki wawqillaykuna pallaykuna, los Fredicito Curi, este presidente comunal. Wawqicha, umintallatapas chuqllullatapas mandakamuya, chayna maqllaq kanki. Ahí está, así que Felicito Curi, Vinchuspi chay alcaldes centros poblados kunata qayaykuy, tuqpiykuy. Muchunku ahí está, Hasanqay, ahí estapis Anchacuasi, chay cercankunallapi. Ay, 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 chaynam pasakuchkan wawqillaykuna, panichallaykuna, llakiypas riki. Mientras wakiq municipiokunapiñataq ni gastaytapas atichkankuchu qullqinkuta, kaypiñataq chay caja chikanku tukurukusqaku. Chay caja chika nasqa watasqankupi a vecesqa ni gastaytapas atinkuchu a veces wakiqkunaqa. Bien, kayta dejachaykusunchik, kay alcalde Arangot paqarinñachik qhawarichkasunchik wawqillaykuna paykuna qarqurullanqakuchu imaynaya hurqurunqakuchu imaynaya. Ankaypiqa nichkan suspensión nispallachusmi, Suspensión nispallami nichkan. Ya, pero tienen para darle la vacancia. Así que paqarin 3:30 de la tarde apakuchkanqa wawqillaykuna palaykuna. Kay reunión, seguramente, ¿ah? A ver si algún alcalde centro poblado, wawqillaykuna palaykuna, a ver, comunicación telefónica, chayllatapas nimuychik ya. Ima ciertochu mana cumplisuchkankichikchu icha yanqachu kay. Chayllatapas rimarimuychik ya wiraquchakuna iman chaynaq kankichik. Bien, bien, wawqillaykuna palaykuna. A ver, creo que llegó un mensaje, no sé. Ah, estos mensajes son mensajes personales, no sé, publicidad nisunchik ya. Publicidadkuna chayamuchkan wawqillaykuna palaykuna, chayna publicidadtaqa dejaykusunchik. Volumenchus menosyakurun. A ver, 1, 2, 1, 2, allinchu kachkan. A ver, kaypi qhawaykurusaq, allin kachkasqa. Ah, bien, wawqillaykuna palaykuna. Ah, mas rimay kachkan, chay rimachayta avanzaykusunchik uranchikpas ganachkasqanchikta. Ah, kunanñataq rimaykusunchik chay encuestadoras. Ari kayna encuestadorakuna wawqillaykuna palaykuna chiqap encuesta ruraqkunata achachawanchik. Encuestadorakunapas rikurikaramun riki encuestas bambas. Pero kunan manam rimasunchik chay encuesta bambamantachu. Encuestas bamba, está bien que hay encuestas bambas, chaytaqa yachanchikñam sapa candidato riki encuestadoranta ruwakuyku hinaspa chaypi riki supuestamente encuestatasá rurallan, pero en realidadqa no sé ruranchu encuestata imaynay kanpas. yanqallapas artiykuspa riki publicamuchkanpas aw chaypis kanmanmiki. Entonces kunan chay encuestadoras formales o legales chaymanta rimasunchikqa. Porque paykuna alabakunku kayna nispa ñuqaykupaqa autorizacionniykum kan, ñuqaykutaq autorizawanku desde maymantapunim Jurado Nacional de Elecciones, chaymi autorizawanku nispa. Chay mana autorizasqakunatañataq riki, no, esas encuestadoras no valen porque encuesta ruwakunaykutam chayqa yanqa hachachan nispa. Limapi encuestadorakuna nisunchik chay Datum, chay CPI, Ipsos, no sé ima encuestadora, chay kimsallata riqsini. Chay encuestadorakuna, wawqillaykuna, panillaykuna, manam kay tayta Roberto Sánchez pasanantaqa publicarqachu. Mana. Mana wawqillaykuna panillaykuna. Chaypi churarqaku manam Keikom ganarunqa, primera manam Aliagam ganarunqa, manam Nieto chay Montesinosmi ganarunqa, manam ni igual peor rikurirqachu obrasqa, obrasqa. Pero chaqay obraspa kachkanraq hasta congresistankunapas. Roberto Sánchez ni rikurirqapaschu encuestadorakunapi. Chaynata ruranku chay encuestadores, o sea, yanqa runa engañota riku wawqillaykuna panillaykuna. Ya. Pero mana chayllachu riku wawqillaykuna panillaykuna. Mana chayllachu. Manachu karqa chay conteo rápido nisqan o boca de urna nin, manam conteo rápidochu. Boca de urna suficiente chay boca de urna ruwanankupaq karqa porque hasta las 5 llamiki chay elección de abrilpi chay elección kanan karqa. Hasta haykapi 12, domingo 12 de abril. Pero Jurado Nacional de Elecciones riki niykurun manam 6 kamañam kanqa. Entonces huk hora karqa suficiente kaykunata qawarinankupaq. Boca de urna manam ni cuarto o tercerollapipas churarqachu kay Roberto Sanchezta. Boca de urnaqa riki chay elección hora tapunku riki pimantaq votaranki willaykuwayá nispa. Y chay willakunku arí payman votaykurani, hukninpas payman votay chayta anotakurunku chaymi chay boca de urna. Siempre que chaypi chay encuestadorakunapa runankuna muyukachachkanku hinaspa riki uyarichkanku riki a ver paymi payman votaron nin, paymi payman votaron, paymi payman votaron nin, chayna riki. Kaypi ninman karqa según boca de urna región Lima chay eso tupanman karqa. Pero kunanqa churaykamun, no, es boca de urna a nivel nacional. Keiko Fujimori primer lugar, Rafael López Aliaga segundo lugar, Montesinos tercer lugar, Ricardo Belmont cuarto lugar. ¿Y dónde está? Roberto Sánchez. Cancho. Pero conteo, hasta conteo rápido pipas wawqillaykuna pallaykuna Rafael López Aliagata puntaman churanku. Según último dato wawqillaykuna pallaykuna de conteo general, Rafael López Aliaga 11%, kaypiqa 12% kachkan. Y Roberto Sánchez 12%, Según conteo general wawqillaykuna palaykuna al 100%. Chayta qhawachkanchik. Bueno, Keiko Fujimori está con 17%, kaypiqa 16.5%. Bueno, es uno menos, uno más, chayqa manañam afectañachu hinam chayqa, es una encuesta. Pues. Encuesta kaspa, uno menos, uno más, no hay problema. Ese es comprensible. Porque kay estadística ruraqkunaqa yachanchikmi wawqillaykuna palaykuna, ñuqapas estadísticata riki maqtata sufrispa riki yacharqani wawqillaykuna palaykuna, eso no es fácil, pues, manam fácil challa ruraruychu. Profesor maqtachacha estadística sufrichiwarqa riki, pero igual he aprobado ese curso. Y chaypi yacharqanchik kay estadísticakuna rurayta riki wawqillaykuna palaykuna, así que también conocemos, tenemos preparación para hacer este tipo de análisis. Wakinqa riki, a ver, tapuyku, a ver, imaynatapas ruwakurunku, ahí está. Primer lugar, tal, tal, tal. ¿Ya? Entonces, kaypi riki datum, que justamente kaytam ruwachkan datum, fallaron riki wawqillaykuna palaykuna, llullata willakurun. Chay encuestadora mana valinchu wawqillaykuna palaykuna. Chay elección punchawña justamente a las 6 de la tarde boca de urna riki lluqsiykaramun riki, aunque manam chay horañachu lluqsimunqa, manam chay chay horamika, porque chay conteo rápido nisqa riki paqarintinña, conteo rápido paqarintinña. Boca de urnaqa riki chay tutallami riki lluqsimurqa. Keiko Fujimori primer lugar, Rafael López Aliaga segundo lugar, Montesinos tercero, Belmont cuarto. ¿Y dónde está Roberto Sánchez? No hay. Un engaño. Pero imanintaq kunan datum wawqillayku, ese es lo malo, ¿ah? Imanintaq kunan datum chaymanta? Datum nin, manam. Frauditam ruraron hasta una encuestadora chayta nin wawqillaykuna datum nin, umpin fraudita ruraron. ¿Ah? Datum tumpaykun umpiman wawqillaykuna pallaykuna. Umpichum chay contratarqa chay datunta, chay encuestadora datunta kaytaya ruray nispa. O umpichum willarqa hoy señores de datum kaymi chay resultado nispa pantarachinman karqa. Porque datum es una encuestadora privada, no es estatal, por si acaso. Privado. Pipas encuestadorataqa ruwaykuswanmi, claro, con acta de constitución niyuqta, registros públicos niyuqta, ya, hinaspa riki, con trabajador niyuqkunata, con autorización de Jurado Nacional de Elecciones, ya. Empresa rurayqa riki, empresa ruraymi wawqillaykuna pallaykuna. Datun wawqillaykuna pallaykuna kunan niykurun mana. Umpim huchayuq. Umpim pantarachiwanku. Ese es el colmo, wawqillaykuna. Mejor acerukusunña, rabianamanta. Ay, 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 esas encuestadoras mafiosas wawqillaykuna pallaykuna. Kunanpas chayna qiwimuchkankumiki encuestata rikaw. Encuestapi pim ganachkan, Keikom ganachkan chay daton, chay CPI chaykunapi riki wawqillaykuna pallaykuna. Ay, chaywan engañachka, a veces Keikom ganaron nispa, Keikotam churachkanku 38%, natañataqmi Robert Sánchez 31% llata. Ese es falso, pues, wawqillaykuna pallaykuna. Así que imaynanpitaq paykuna chaynampata publicanku tikrampakunata manipulankumiki wawqillaykuna pallaykuna votantekunata. pagado por el Fujimorista, paykunapas chay publicaciontaqa manam gratischu. Chay wawqillaykuna historiata qhawarisun chayta. Vladimiro Montesinos nin, pagaranikum chay empresaman, chay Datum, CPI, tanto le hemos dado. Qullqichata pagachaykuptikiqa puntachaman churachaykusunki ninkumiki. Pero también hacemos encuestadoras, también tenemos una encuestadora, wawqillaykuna, pallaykuna, chayta llamkayta qallaykachisunña. Kay alcaldes centros pobladospaq, chayñataq riki alcaldes distritales o provincialkunapaq ruwachayta qallaykusunñam, suyachkarqanchik riki qillqachakuykunankutaraqmiki. ¿No? Pero sin mana pipapas pagasqan, mana manipulación nisqanta ruraspa. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, mas kachkan, hora ganawachkanchik, mas kachkan. Domingo Pérez, ex fiscal Domingo Pérez, kunan asesor de Tayta Roberto Sánchez, equipo técnico, mana asesorllachu, sino equipo técnico de Roberto Sánchez. Manachu nichkarqanchik paytam kutiykachiyta munachkanku, porque sichu minalla kaypi kan ganarunqa Roberto Sánchez, paymi pasakuykunqa Ministerio Justiciaman, y Ministerio Justiciamantam riki leykunata tikraparuspan riki llapa chay jueces fiscales corruptos chayta riki suysukacharinqa nispa nichkarqanchik, y mana ñuqallachu, sino nichkanku especialistakuna. ¿Ah? Kay tayta Domingo Pérez ya yachanchikñam hiñunta, yachanchikñam ruruyninta, es antifujimorista, suysukacharinqam riki llapan chay entes del Estado, chay justicia qhawaqkunata, incluso Tribunal Constitucional wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, hayninpa nirqanchik, chaymi hawapiq peligro kachkan, ama asesornin kananpaq kutiykachisunchik fiscaliaman. Chaypi watarusunchik, hinaptinqa riki mana asesorninñachu kanqa, chay oficinapi ya kirparayachun, yanqa imapas trabajo tuykuptinchik, porque peligrom kachkan kay Domingo Pérez nispa riki nichkanku. Hinaspa hayachinku riki Junta Nacional Justicia, justo Junta Nacional Justicia chay trabajota riki rurapuchkan, un favorcito pa'l fujimorismo, ama ministro de Justicia yaykunanpaq. Hayarachinku kay Domingo Pérezta Junta Nacional Justiciaman, hinas chaypi riki tapunku, a ver, Wiraqucha, imaninkitaq, kutiykuwaqchu, manachu, nispa. Hinaptinmi kay Domingo Pérezqa kay Junta Nacional Justiciapi kaqkunata lliw imaninkun kayta mistirimaypi nichkarqaku, sunsuchakuykun. Imaynanpi chayna nichkanchik? Hina uyankupi, qara uyankupi, oficinankupi niykurun kay tayta Domingo Pérez. Ustedes son, ustedes la Junta Nacional Justicia son parte pacto mafioso nispan. Qamkunaqa chay pacto mafiosopa runankunam kankichik nispa qara uyankupi wawqillaykuna pallaykuna niyku, mana qipanpichu, mana ninmi ninmiwanchu. Uyanpi karianaykun wawqillaykuna pallaykuna chay mama Teresa Cabrera piñakurun riki chay presidenta, presidenta kachkan mama Teresa Cabrera rikaw. Allinllata consuelaron, consuelanakuruspanchik riki kutiykachisunchik nispa riki pensarqaku. Chaqay chay mama Teresa Cabrera y todos los de Junta Nacional Justicia kaypi tiyachkanku, haykam tiyasqaku. Qanchis, qanchis juntakunamiki ahí hay 7. Llapanta uyanpi wawqillaykuna pallaykuna niykullan. Uyanpi pone, ustedes son pacto mafioso. Qatikachachkankichik llapa magistradukunata, mana qamkunaman siriy munaqta. Mana qamkunapa ima nisqaykichikpas ruray munaqkunatam qamkuna qatikachachkankichik ñuqamanta qallaykuspa ninayanña faltarqa, pero ya se sobreentiende wawqillaykuna paykuna. Chaqa chay qatikaqkunallan ni rimasunchik karwanchu, karwanchitutapas qatikachachkankumiki. ¿Ah? Chaynata uyanpi niykurun wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Kutiykachiy munaqkunataqa rabiarachin kay Domingo Pérez. Yanqapas qayachirqanchik ninkuñachi wawqillaykuna. Y kay publicasqa kachkan redes sociales, kay napi, Facebook, YouTube, chay TikTok, chay Instagram, Twitter chaykunapi publicasqa kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Penqay. Penqay, pues wawqillaykuna pallaykuna. Aqay cierto kay nisqanta riki wawqillaykuna payta Carhuancho, juez Carhuancho. Paytapas kunanqa qatikachaykuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Imaynanpi? Qayninpi alabachkarqanchik, paymiki dictasqa cursuta institutopi. Hinaspanmi pay allinta takisqa, paymiki takichaykun wawqillaykuna pallaykuna. Chay riqsisqa takiyta riki wawqillaykuna pallaykuna. Triciclo Perú nisqanta. Pero chay conferencia nisqan ruraq mana chay curso dictasqanpichu, sino conferencia nisqanta rurarqaku chaypi riki pay. Como si fuera un artista, un cantante vernacular o internacional o como cualquier cantante, ¿no? Pay chaypi debut nisqanta rurakuykun riki wawqillaykuna pallaykuna. A ver si tenemos aquí lo que ha cantado Carhuancho, wawqillaykuna pallaykuna. Año canta Triciclo en Perú. A ver, ¿ah? A ver, a ver, vamos a escuchar un TikTokcito nomás, a ver, o completo también. ¿Ah? ¿Dónde está? Ajá. Ah, cualquiera creo que es. Ahí está. Ahorita vamos a poner, wawqillaykuna, ahí está Carhuanchito cantando. Icha natachu churaruwasunpas derechos del autor tacho, no creo, ¿ah? Porque él no es artista, sino es aunque ya pertenecen artista mantaqma. A ver, vamos a escuchar, no importa, y castigar estamos arriesgándonos a repetir este cancioncito, pero ahí está. Ah, kay takillatam takichaykurqa riki tayta Carhuancho, un buen artista. Corazón para quererte, mi vida para vivirla junto a ti. ¡Vamos! Para todo el Perú, Cajamarca, Chiclayo, Pimentel, Ayacucho, Huánuco, Huancayo, Iquitos. Esto va para ustedes. El Perú es de toda la sangre. Anunciado ya anteriormente, finalmente en el escenario, el juez Concepción Carhuancho. Tengo un sueño para el Perú. Como dijo Luther King, que tus hijos, mis hijos, nuestros hijos no sean juzgados por su color de piel, blanco, negro, marrón, sino por sus propios méritos, por su propia valía. Para el Perú, carajo. Este Perú, te queremos. ¡Vamos, Mateo! Triciclo con zapatos, un vaso de chicha, guardiano. Camisa, chuchería, de todas las calles de Puerto. La primera venta, La calle se te respeta. Excusa el chico ambulante llamado Perú. Ahí está, hasta ahícito nomás, hasta ahícito nomás. Llamado Perú. Takichaykusqayá. Ah, chaynatami takichaykurqa riki wawqillaykuna pay qayna wataraq. Diciembre killapiraqchusmi kay takisqanqa wawqillaykuna paykuna chay hatun eventota ruwarqaku rikaw chaymantami qayarachinku. Pero mana wawqillaykuna pallaykuna chay takisqanmantachu en realidad kay problemataqa rurachkanku, sino kay Carhuanchomiki kay Domingo Pérezpa chay investigasqanta qawarqa. Kay Domingo Pérezwan kay Carhuanchomiki kay Keiko Fujimorita chay sapa eleccionpi, sapa eleccionpi chay qullqita riki empresakunaman chaskikusqaku lavado de activos nisqanta, chay pitufeo nisqanta, coctelazos nisqanta ruraspanku chay empresariokunapa qullqinta riki chiqapcharqaku. Chaytam kay Pérez, o mejor dicho, Carhuancho, Pérez piwan, Pérez como fiscal, Carhuancho como juez, rurarqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, kay takisqanqa es un pretexto, manam ciertota kay takisqanmantachu chay procesotaqa, proceso disciplinariotaqa ruwachkanku, sino mama Keiko qatikachasqanmanta una venganza política. Pero como chaymanta mana kay de frente niyta atinkuchu, ay Carhuancho imapaqmi Keikota qatikacharqanki, ay, así que ahí te vamos a procesar, mana niyta atinkuchu, entonces simplemente chayta ruraron, ahí está, tenemos un caso. Disciplina por haber cantado Triciclo Perú, por dictar conferencias, prohibido chay conferenciakuna dictana ima payqa chaykunataqa dictakun. Solamente está autorizado para universidades nomás, no para conferencia, institutos, etcétera, etcétera, nispa riki. Huk pretextota hapiykunku wawqillaykuna pallaykuna kay Carhuancho disciplinanankupaqqa. Chaynam chayqa. Asniyaqchiki chay takisqanmanta hasta takiypas malña, pero sí, claro, chaytaya hapichkanku, pero en realidad es una venganza mama Keiko investigasqanmanta. Chaymantam wawqillaykuna pallaykuna, chaymantam. Mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna, mana chayllachu, rikaw, claro, kay Carhuanchomanta, mejor chay partichata rika, a ver, a ver, no sé si es esto. Oh, tenemos creo que un video, no sé kaychu chay, imayna chkampas. A ver, aquí también tenemos otro reporte. A ver, a ver, a ver. Con la excusa de haber cantado una canción. Esta suspensión tiene motivos políticos. La Junta Nacional de Justicia, una junta que se mueve de acuerdo a los intereses de Fuerza Popular, está evaluando suspenderlo sin importar la calidad de juez, que es Richard Concepción Carhuancho. ¿Qué opinas? Ahí está, wawqillaykuna, un comentario. Mana chayllachu, ripuchakunanchikpaq wawqillaykuna, mana chayllachu. Kay Luz Pacheco, paymi riki wawqillaykuna, pallaykuna, presidenta del Tribunal Constitucional. Imataya pay qawachkan hinaspaya kay karunchakuchkan, imaya hamuchkan, yachachkanñachu kay Roberto Sánchez ganarunanta hinaspachu kay renunciakuchkan, manaraqpas chay chicote payman chayaruchkaptin, porque kunan si kay mama Luz Pacheco presidencia o presidenta del Tribunal Constitucional renunciaron cargonmanta. ¿Ah? Pay karqa como intérprete del pleno. A ver, pay mama Luz Pachecopa fotonta churaykunchik chayraq. Y kunan redes kunan punchaw renunciaron, ¿ah? Redes kunapi chay muyukuchka wawqillaykuna paykuna. Así que con manaraqpas tayta Sánchez ganachkaptin ña hamukuchkanña cambios wawqillaykuna paykuna. Allinma, allinmi Carhuanchotapas hinata harquruchunku. Ah, para que entre al ministerio de Roberto Sánchez, pues, como juez. Entonces, Carhuancho más Domingo Pérez, duplata ruraykunqaku, dupla de la justicia, canto manta riki Picharunqaku kay sistema judicial nisqanta wawqillaykuna. Chay hawapiña kachkan Delia Espinosapas, ahí está. Delia Espinosa manachum yaykunman karqa como presidenta de Colegio de Abogados de Lima, seguramente kachkanman karqa asesora o equipo de técnico de Roberto Sánchez. Kikin kay Domingo Pérez nin. Como mama Delia Espinosata maqtachata riki qatikachaykunku total hasta trabajunmantapas lliwchamanta inhabilitasqa kachkan riki wawqillaykuna total hasta chay cargo de presidenta de Colegio de Abogados de Lima chaymantapas chaqaychu proyecto leyta ruwakuykunku aprobaykunku de piratería chaqa yaykuchaykunku o contrabando nisunchik yaykuchaykunku harkuchaykunku manañam suspendisqakunaqa o manañam asuminmankuñachu colegiokunapi, colegio profesionalkunapi uma nispa. Entonces chayta yachan kay tayta Domingo Pérez, manaraqpas kay mama Delia Espinosata hina tiquchaykuachkaptinku, mejor me meto a la política para sobrevivir. Y kikin chayta nin, politikaman ñuqaqa yaykurquni hinalla siguinaypaqmi para sobrevivir, para que no me anulen, para que no me eliminen, porque kay Carhuanchota y Domingo Péreztaqa Fujimorismoqa maqtachatamiki chiqnichkan mama Keiko Fujimori. Chaqa nichkani mama Keiko Fujimoritamiki kay iskay wiraquchakuna yaqalla riki uchku wasipi tiyachirqaku kampas, mama Keiko Fujimori tiyarqam uchku wasipi chaymantam lluqsiramurqa, pero hinalla proceson seguirqa chaytam kay Tribunal Constitucionalña riki saqtarun wawqillaykuna pallaykuna. Chayta anki qawanqaku riki, kaqlla qawanqaku Poder Judicialpi chay Tribunal Constitucionalpa archivasqan allinchu manachu, bueno chayta qawachkasunchik. Ahí está, uno más caído a Luz Pacheco, wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq ña horapas chayaramun ña mamallay mama ripuchakunanchikpaq pasachakunanchikpaq. ONPE wawqillaykuna pallaykuna ña nichkan riki Contraloría General de la República chay 12 de abril nisqanpis fallanmanku kasqa chunka funcionarios. Paykunapaqsi kachkan responsabilidad penal y administrativa chunka funcionario wawqillaykuna pallaykuna mana Piero Corvetollachu, Piero Corvetopa hatiqninkuna chaqa chunka funcionarios. Chaypi nichkan paykunam chay mana mesakuna sumaq instalanankupaq huchayuq. Wischupanakunku hukninman hukninman paymi huchayuq paymi huchayuq. Ahí está, wawqillaykuna pallaykuna, Contraloría ña niykurunña. Corbeto más chunka funcionariom uchku wasipi tiyakunqa. Entonces, suyachkasunchik wawqillaykuna pallaykuna, ahí está, funcionario de la Subgerencia de Producción Electoral y la Gerencia de Gestión Electoral. Chaypi chay funcionario llamkaqkunas, pero Corbetomanta qallaykuspa wawqillaykuna pallaykuna. Ayki chay demorachirqaku imata chay mesakuna instalachiyta, porque yacharqaku riki sichu mana 8, 9 de la mañanakama mana instalakunchu hinaptinqa ya sabes, ya pues wawqillaykuna pallaykuna. Ahí mismo riki reaccionas pe, reaccionas, pero a propósito riki chay demorachirqaku chay fraudekuna kananpaq, no sé imaya pasakurqapas. Hasta Jurado Nacional de Eleccionespas huk horachatawan yapachaykusunchik, paqarinpas hinalla siguichun elecciones. Chaynapi chaqay Renovación Popularpas, no, kananmi elecciones complementarias, achka quedaron mana votaq, paykuna hinata votapachaykuchunku. En fin, chaqwa riki, chaytam kaypi Contraloría nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Hay responsabilidades penales y administrativas, chunka funcionario. A ver, a ver, a ver, a ver, ya son ya, hora ya, hora ya, wawqillaykuna pallaykuna. Mar Vito, Marcito Vito mantawan rimachaykusunchik. Ripuchakunallanchikpaqña. Ay, Mar Vitotam riki paymanta rimay kachkan. Natin pay rimachaykurqa riki ñuqatam llumpayta. Primero nisunchik kay Mar Vitom kay mama Keiko Fujimoripa qusan karqa. Gringo riki Estados Unidosta estudiaq sumllalla riki ripanyarqa kay mama Keiko chaypi riki kay Mar Vitowan tupakaramusqa. Hinas kutiramunku pareja riki pareja karqaku. Kay Mar Vito karqa fiel wawqillaykuna pallaykuna fiel. Hasta carcelman mama Keiko yaykuruptinpas cárcel punkunkunapimiki carpakunata churakuykuspa puñuspan warmichallayta hurqumuychik carcelmanta nispa waqaspa chaykunapi semanantin puñurqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay carcelmanta lluqsiramun Keiko imatay chay pelearunkupas ari rimay karqa kay mama Keikopa ananqa qusanqa si bien es cierto Mar Vito pero kanmi amantin. Chaynata publicaykamurqaku chaqaya narcotráficopim kachkan y amantin kachkan nispa chaykunawanchiki peleanku amantikitaqsi pay nispa chiki reclamanakunku y rakinakurunku. Y claro churinpas kachkan ya sipaskunaña ya mayor de edadkunañachusmi kanpas. Ya pues vida pasakuqña manaña sunsu warmakunañachu. Chay rakinakuy karun Mar Vito riki kusisqaña kunan huk pasñachakunawanña huk warmikunawanña no hay ningún problema como soltero. Mama Keiko isusiqa riki sapallan kachkan pero hinallachik chay amantinwan kakun imaynaya. Pero Mar kay nañataq Mark Vitoñataq riki ya incluso parejankunapas incluso TikTokkunatapas ruran bueno muchos trabajos. Hinaptinmi paymanta rimay kachkan hinalla kay proceso kichakuyta munachkan caso cócteles. Chaypimi nichkanku kay Mar Vitopa empresantam utilizarqaku chay lavado de activos kananpaq manam chay empresa funcionarqachu nispa chaypim pay rimarqa. Ari kay justiciami que llumpayta tequykuwan mana ni proveedorkunawan ni llamkaqniykunawanpas rimanayta dejaruwanchu total empresaytapas riki totaltam chaqwarun kay problema nispa riki waqaspa rimarin. Y kaykunamanta mana riki de frente tumpaspachu riman pero más o menos chaypi riman. Incluso kunanqa rimachkanña ñuqaqa imam kaqtam declaraykusaq ciertotachu chay qullqita mama Keiko hapichirqa chay lavado de activos ruwananpaq imayna chaykunata declaraykusaq hinalla kay kaptinqa nispa rimaykachkan ciertotachu chay riman imaynaya. Y kunanñataqsi kay Mar Vitota chay declarakusqanmanta amenazachkanku. Telefonokunawansi mensaje textokunatas hayapayachkanku escribichkanku. Mar Vito ama rimaychu imatapas calladito si no bala nispa wawqillaykuna. Chaymi nichkanku ciertotachum kay Mar Vito chay amenazakuna chaskichkan icha yanqallachum icha artinchu teatrotachu ruran no sé. Está por investigar. Kay kay Mar Vito riki yanqapas chayta ruwaq tukun riki kay como apoyanankupaq pero sichum contrapi tumpachata rimakacharin hinaptinqa yapis contrapiñami kaw. Chaynam kachkan kay asunto con el Marcito Vito el gringo. Bueno, waqra ninay karqa pero claro waqram ninkumiki. Porque mana paychu waqrakun sino payta waqrarachinku ninkumiki. Bueno, son comentarios, ñuqa mana chaytaqa sino chaynam kachkan riki rimaykuna wawqillaykuna paykuna. Bien, kaykamalla riki wawqichallay panchallay kay programallanchik anki kay huk rimaychapas kachkan, bueno, hinata rimachaykusun nadachata riki. Kay tayta Roberto Sánchezta riki qayna punchaw yaqalla wañuchinmanku kasqa Limapi. Chaqay huk runata hapirunku balayuqta nin, pero hukpiqa ninkutaq manam chay balayuq runaqa karqa guardaespaldanmi kay Roberto Sánchezpaq ninkutaq, no sé, al final imaya. Ciertochu chay karqa, llullachu ichaqa porque karqataqmi chay teatro nisqan nawanpas rikaw kay achka candidatokuna, está Rafael López Aliaga, paypas nirqa wanchunanpaqmi kay runa nispa, chay denunciakuna karqa, chaymantaqa hina partidariolantaq kasqa investigakutinkuqa. No sé imay pasakuchkan kay Roberto Sánchezwan riki wawqillaykuna, chayñataq qayna punchaw Keiko rirqa Huancayota, chaypipas pelio karon, protesta karon, gas lacrimógenokunaqa tuqyan, pero mama Keiko tukurunma rurayta riki chay policiakunapa cuidasqan chay campañanta. Pero al final riki gas lacrimógenokuna riki chay contrapi rimaqkunapaq riki lluqsirqaramun tuqyakacharin y detenidopas kachkansi riki wawqillaykuna palaykuna iskay ninku huk universitario y hukpas riki kachkansi nichkanku wawqillaykuna palaykuna. Mientras kay tayta Roberto Sánchezñataqmi nichkan riki sichum kay Congreso mana kay Pedro Castillota hina mana llamkanayta dejaruwanqachu, amenazawanqaku hinalla vacancia, vacancia, vacancia hinaptinqa ñuqam renunciarusaq hinaspam musuq eleccionman qallaykusaq, ñuqaqa chaykuna aguantanaypaqchu kachkani. Así que me dejan trabajar o todos nos vamos a la casa nispa amenazayku wawqillaykuna en campaña. Maypim kay campañata rurarqa kay más o menos Ventanilla, claro, Ventanilla hina Limapi riki chay mitinta ruraspan chay mitin campaña chayta ruraspan chayna ninman kasqa, pero por una parte está bien, ¿ah? Está bien. Sichum kay Congreso mana llamkanan dejanqachu, entonces ya señores, no quieren que yo trabaje, entonces nos vamos pues ya. Renuncia, así que en 3 meses nuevas elecciones. Terminado. Chaynatam Castillopas ruranman karqa, chaykunam faltaron, pero por algo será, pues, wawqillaykuna, por algo será. Bueno, con eso riki tukurusunchikña, tukurusunchikña porque horam paqwaytaña ripukun, ¿ah? Ya estamos ya 9:18 de la noche. Ah, bien, entonces con eso ripuchakusunchik wawqillaykuna, palaykuna, paqarinkama tutamantakama. Tukuykunña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.